Sangkaning tanah sayan telas, pemerintah kaaptiang digelis makarya regulasi ngeninin indik pawangunan rumah vertikal. Rumah vertikal dahat kabuatang pamekas sane pamikolihipun nenten ageng satunggil sasih. Harus mengarah ke rumah vertikal. Nah, Bali ini Pangurati properti Eko Budi Cahyono maosang rumah vertikal dahat kabuatang, gumantin ipun majeng krama sane pamikolihipun nenten ageng. Rumah vertikal pinaka pamargi sane prasida kaambil ring kawentenan tanah ring Bali sane sayan telas, bilih-bilih ring wewidangan kota. Nanging sangkaning durung wenten regulasi, krama sane pamikolihipun akidik nenten prasida nuenang rumah vertikal ring Bali. Yening sampun kakaryanin rumah vertikal, pangargaipun majanten nenten banget ageng. Eko Budi Cahyono taler ngaptiang ring pemerintah ngamedalang geguat indik rumah vertikal. Tapi karena lahan di Bali ini memang sangat terbatas, ini memang harus mengarah ke rumah vertikal. Nah, Bali ini harus bisa memberikan kesempatan kepada developer untuk membangun rumah vertikal supaya rakyat-rakyat yang menengah bawah tadi bisa punya kesempatan dan memiliki rumah yang sama dengan yang lain. Eko Budi Cahyono ngwewehin, pawangunan pamekas majeng perumahan ring Bali patut katincapang malih. Rumah vertikal pinaka silih tunggil pamargi sane prasida kaambil krama sane madue pamikolih akidik mawinan prasida madue paumahan ring wewidangan kota. Suparyana, Bali.